Kakak kulo, kakak. Aduh. Ampura niki, tumbén tiang ngigel telah bayu. Nyonyo mesrot. 1 tahun sing taén ngigel, tumbén buka sang katung, temuyuk gitu. Apa nih ngerenyong munas? Temuyuk gitu sih. Aduh, demen ati tiang kepoliran tas tiang atur rayah sané mangkin niki, aduh. Yén cuma tiang akan bangun nika ramé-ramé, cuma tiang akan bangun ramé-ramé, nika cuma tiang akan bangun nika ramé-ramé. Ini cekasi teluwung saja masih tiang alih. Benda dumadik tumbén tiang bawa bekal pang ada biancang bas. Kene sampun. Tumbén tiang lantas nggih kebuk kabeh lantas. Kéweh tiang bibir sampun. Bibir setruk. Oh, makelo, anu, makelo tiang gelem sing semuh-semuh masih no, apa penduduk ben bibir. Niki jalan tiang kenten tiang, tiang, iban tiang niki tiang dadi pembantu, tiang dadi penyuluh baru niki to, ring Kediri Raja. Ngiring lantas I Putu Agung Istri, sané maparab Diah Kencanawati. Diah Kencanawati, adan tiangé Wayan Kencana. Lalu mungkin benar ngapal. Ini dari kuda kata koné masih pusuang bolone to. Iya, Ratu yang bolone pusuang mati nah. Ijo ya lakone, Dua Agung Istri. Pang wénten kan ada kiamat timbang berasa semangkin to. Dua Agung Istri. Waduh. Dua Agung Istri. Apa? Jangan sebab sebabnya kalau pakai kata cinta namanya. Jadi. Iya. Jangan terus kali-kali ke jago kali-kali kalau kita banyak nanti pesan juga kayak belum bisa bubur masuk belum itu banyak. Terus aja perempuan sekali kamu ya. Apa orang tuh? Sing ngerti, Bang. Melanam, melanam, mebaos. Aja bakawan cang dini pedini udah kali-kali cang mana mani wani wani liur ini aja terus kali-kali ke cang di tempat dini sudah bubur pas ada kita berani ya dulu pas kita kan. Nggih, sapa ngantos cang niki, sapa jantos cang niki? Ida jantos nih ya. Niki betenan dua kedua orang. Kita ida. Ini dewan tenan. Aja bedawan ini baca kayak dia kali-kali cang mah ngerti perasaan cang terus kengkeng. Hei. Ya. Sampun rame di sareng sami di Jaboan. Hah? Sampun rame di sareng sami di Jaboan. Nggih, sampun, sampun rame niki banyak, aduh, aduh, mistri, sampun rame, dak aliu. Yén suba rame pangracina yang kalpasu penonton tepuk tangan udah masuk luar biasa sekali ngaturang ayah main mana main. Tepuk tangan. Sampun, stop. Hah? Hah? Apa tepuk tangan? Sampun. Siaga banyak itu dekat banyak itu. Nggih. Alah, mana? Dam-dam sama. durus-durus, benar. parfumé. Apa? GPU. Sugra nak lingsir ganteng. Tepuk tangan niki majeng penabuh luar biasa sekali untuk orangnya. Sami masker nih. Aduh. Coba yang di belakang yang pakai masker hitam tuh, loh. Nah, protokol. Protokol kesehatan. Adéng, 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 ini betul, betul, adéng, adéng. Pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Kencangin. Kencangin. Ya. Protokol. Pro kondom. Ya. Itu aja orang protokol. Ya. Ya. Punya, punya. Ampura niki bapak-bapak, ibu-ibu, semeton titiang keluarga titiang, niki habis stroke, niki nggih kalian tiang bareng Amore Acinta niki. Ajar. Engké ini sehat tidak? Ajeng kareng. Sehat. Aduh, mani-mani ning tawang anu orang ayam ke bumi seni, benar-benar nak bagi nyonyo di basang nih. Nyonyo ngerti ya, jangan. Masa lu ngerti nih ya? Iya, ya, ya. Maksudnya? Kayaknya pengkles ya di tasnya, ngonyong gitu. Ah, ya, tapi luar biasa sekali tepuk tangan ini untuk Pak Yan Kencana. Apa ya? Ini namanya? Bu Yan. Oh, jadi Bu Yan. Bu Yan, yang Bu Yan, Bu Yan, yang apa ada nih? Dia jadi mau payas, karena bunyi Bu Yan. Bu Yan. Namun nanti mau payas? Pak Yan. Pak Yan, Pak Yan, kan nak moni ya. Moni. Pak, Pak. Pak, nak moni, Pak. Dia ini moni, Pak. Kamu nyanyi? Yen lo? Hah? Pe. Bu, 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 Bu. Bu Yan. Bu Yan sira? Hah? Bu Yan sira? Bu Yan sira, sing Bu Yan Kencana, sing Bu Yan sira. Maksud Bu Nyen gitu. Misi sing Nyen. Oh, sing misi Nyen. Tapi dengan jauh-jauh matur ring para semeton tiang sareng sami. Punapi gatra semeton tiang sareng sami? Wah, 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 pisan. Punapi gatra? Inggih, Om Swastiastu. Swastiastu. Swastiastunya? Swastiastu, Om. Om, ya, ya. Itu susahnya, Om. Swastiastu, Om. Katakan, Om Swastiastu. Ya, bukan itu. Rusak, rusak memori ya. Lé tangan niki nah habis stroke niki pergi no, eh. Berarti berapa nih kita tinggal? 1 tahun. 1 tahun? Bujang ni cuma. Hah? Bujang ni cuma. Megaé aja bujang, bujang cuma ngonyong. Megaé aja. Maksudnya nang ngigel lah, Nyé. Nang orang ngigel, sing ada cuma tidak ngigel kebuduh orang. Bahasa cara atau pandemi aku harus bersyukur namanya. Aja patut dari sareng sami semua mengikuti protokol kesehatan. Begini, ya. Ada orang ayah, dari sareng sami pejam, pekedek, pekenyum, di benar kita. Perkenalkan diri. Ya. Inggih, rahajeng wengi para semeton tiang sareng sami, perkenalkan diri, wasta titiang kalau malam niki wasta titiang Gék Sekar. Oh, Gék Sekar. Gék Sekar kalau malam. Malam. Kalau siang, Lén. Kalau siang. Lén. Nyén. Kartono. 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 Perkenalkan, kalau malam Padang tiang, Wayan Kencani. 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 Lamun siang? Kalau siang, Wayan Kencani. Bang, ada sama hiburan. Hah? Hiburan. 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 Hibur kata nak hiburan. Man? Itu maksud. Kesannya untuk menambah luar biasa sekali. Coba tuh, ya, sayang. Tuh, ya, sayang. Tuh, tuh. Keceknya, sayang. Keceknya. Giringnya, giringnya. Sulingnya, Pak. Sulingnya, beli sulingnya. Sulingnya, sulingnya. Dengnya, Bos. Dengnya, deng, deng, deng. Sulingnya. Tuh, tuh, tuh. Deng, deng. Nah, dong itu. Dong, deng itu. Begini. Begini, karena situasi Hiburan. Hatiné rasané sakit, ulian Covid, tiang buka kakéné. Ulian Covid. Madagang di Pasar Tol, madagang di Paklecin, kanti tiang tunggang-tungging. Para semetoné sami, mangda éling ring protokol kesehatan. Éling nganggé maskeré, éling atur jaraké, miwah wajikang tangané. Ida Hyang Parama Kawi sareng indamu sami, mangda murah rejeki lan séhat sareng sami, nggih Sekar Gunawati, mangda polih mawali menghibur ida dané, ngajegang seni budaya Bali. Tepuk tangannya mana? Mangapa? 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 Lagi spesial. Begini. Corona. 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 Oh, corona. Gara-gara corona, aku jadi begini. Gara-gara corona, kamu jadi begitu. Begini, begitu. Ya, begini, begitu. Ini gue. Nah, ini kita sareng sami-sami pang polih kerahayuan, kerahajengan, rahayu, séhat, sareng sami. Di masa pandemi seperti ini, kita harus berbudaya yang harus dilaksanakan. Pang sing pakem, ida dané sareng sami yang magamel, pang bisa magamel, pang tetep rahayu, ajeg bumi Bali. Benar gitu? Oh, gitu. Luar biasa sekali niki untuk jagat Penarungan niki, luar biasa sekali tepuk tangan dari sareng sami. Jangan sampai kita harus takut. Kenapa harus kita takutkan sama corona? Apa kita harus takut? Kapan kita harus takut? Saya tidak tahu. Belum berikan penjelasan. Makanya ida dané sareng sami harus mayadnya, jani cara pakai cara jani mayadnya. Kéngkén sepatut seluwih jaga mayadnya, itu benar gitu. Ada yang dari ida sesuunan masolah, pang masolah, itu benar gitu. Patut raga ngigel, pang ngidang raga malah gelah gaé, itu benar gitu. Ada masih cuma 1 tahun tunas ke panyi, lamun jani boleh ngigel, kan kita ngupah nih, gitu loh. Apa, oh? Ada nyanyi. Hah? Aja nih, jangan iki persekutuan sareng sami iki jemo nih, desa lain lambat. Ya, apa kan lambat menyi-menyi? Hah? Lambat menyi, kayak kan lambat menyi-menyi itu kan jam itu bener gini. Ada masalah yang sana. Apa masalahnya? Ya, nang negak Honda, maning nang negak Honda, mai. Negak Honda. Negak Honda? Honda apa? Honda Yamaha. Honda Yamaha. Ada Honda Yamaha. Apa engkén? Honda tuh ada Honda apa gitu. Ini udah Honda Yamaha. Honda Vario. Hah? Honda Vario. Honda Vario. Vario. Hah? Honda Pak Rio. Honda Vario, eh. Kang milih Honda ke Pak Rio. Terus engkén? Engkén sing nyilih. Apa aja mati. Men engkén, iya, Mak. Ini majalan marah di Serang majalan telah lengitné. Ija telah lengitné. Di tangké ya. Marah buka tangké ini tuh telah lengitné. Jadi jalan telah kan nguyah lengitné. Maksudnya jalan di jas, tawang telah tangké ya, di tangké ya lengit telah. Lah, lah lengitné kan cepat dana yang. Dana ini motoran. Dana. Oh, iya, dana. Uli samping, ini uli samping. Ini motoran. dija, jalan dija? Hah? Uling di jalan dija? Uling di Kuum. Uling di Kuum. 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 Ah, uling di Kuum ni nanan. Nanan ngelonton. Terus kéngkén? Lah, lagi dia lagi. Ija beli. Beli dari Pertamina ni beli. Di Kuum liwat Pertamina, ada sing anu Pertamina di Kuum. Men dija ni beli? Di warung kan beli, di sisi jalan ada. Oh, di warung ni beli? Men kudang liter ni beli? Meliter, cing. Tadi sih meliter, ha? Cuma pucung, ah. Saya cuma satu pucung, 1 liter. Oh, betul. 1 liter, satu pucung. 1 liter, ha? Beliang duang pucung. Tadi duang pucung? 2 liter berarti ya. 2 liter. Nah, jangin, jangin lagi ke motor. Ah. Bapak deh. Jangin motor lengis. Jadi mau lengis. Ambil. Jangin motor lengis, tangki. Mana jangin lengis, tangki ya. Buyag lengis, ya. Tadi kéto. Buyag lengis. Tadi kéto. Tangki kacang buka. Maaf, maaf. Maafkan saya, maafkan. Bukan itu tangki ya, bukan itu tangki, bukan. Bukan tangki. Bukan cepat tangki kita merugi. Hah? Bukan tangki, marap ya. Hah? Ketawa marap, marap datang hidupan. Hidupan. Ngeng. Ngeng. Sadar nih, sadar nih, eh. Hah? Sadar nih, eh. Apa ya? Sadar nih, eh. Misi sing sadar. Padahal apa sih sadar? Oh, begitu kan. Lo, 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 lo. Apa? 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 Ya, ya, apa? Padahal apa kalau sing sadar? Ya, misi sadar, ah. Sadar nih manusia. Ah, serang mereka. Ngeng, kata, antak di apa, ada anak kata, antak di jemong. Antak di jemong? Antak di jemong. Iya. Yang kan menang kangin nak konyang. Menang kangin nak konyang. Yang menang kangin nak konyang. Hah? Neng lon kan ke Bringkit. Ke Bringkit? Di Bringkit yang sing nawang ada rahasia, yang di Sembung menang kangin. Oh, di Sembung menang kangin nih. Di Bringkit yang nawang ada rahasia. Lengkap nih, apa surat-surat? Lengkap. KTP, SIM, STNK, nih apa nih? Lengkap. Penuh nih, ini rahasia. Eh? Tadi sing? Di Sembung kan menang kangin. Di Sembung menang kangin. Neng ngelod yang ke Bringkit. Neng ngelod yang ke Bringkit. Di Bringkit yang sing nawang ada rahasia. Ini kan mana rahasia? Sing, yang sing jemol aku. Di jemol aku. Di Sembung menang kangin. Anu, perlengkapan KTP, mana aku? Lengkap. Udah sepion motor tuh. Oh, ini kan rahasia. Sing. Tadi bisa gitu. Kang sing kemol lakon. Kita ni lakon. Di Sembung. Eh. Sing menang kelod artinya. Sing. Ada rahasia di sebelah di Bringkit. Sing tawang. Lo kerja lakon anu dong. Cang mulai Tabanan ke Bringkit lakon cang. Ada rahasia di Bringkit. Weh, tadi kan lakon lagi kan ni, eh? Yang kira kemol lakonnya. Eh, cing, boleh. Yang ada rahasia, kan sing kemol lakon kan. Ah? Itu jadi lakon. Wih, mendengar kajauhan. Rumah kajauh masak kelod. Cek kelod. Hah? Cek kelod. Eh, paling. Ah, iya. Kelod tuh. Lo kajot, lo. Angin koné kacau. Mana apa kesibukannya semenjak pandemi ini? Wawancara ya kan dulu di empat tuh, aturang ayah pang jadi sareng sami pang uning. Apa kesibukannya? Hiburan. Hah? Cuma. Ah. Mas sampan pandemi niki. Ah, iya, sebagai ini. Mémé Ratu, tiang wénten ampun wénten usaha, tiang cuma niki, sakaro wénten corona, corona niki. Corona niki. Ngelah nyi usaha? Iya, imbauan, imbauan dari pemerintah. Pemerintah, benar. Kita tumbuhkan ekonomi kreatif, gitu. Ah, kreatif. Pokoknya cuma kok ada kreatif. Kreatif, benar. Ah, patut ditiru niki para semeton tiang sareng sami, men, kénkén. Yang anu usaha jualan juga. Oh, usaha jualan. Jualan, ya. Tepuk tangan niki untuk Desa Rai tiang niki luar biasa sekali usahanya, usaha kreatif di masa pandemi. Men, kénkén? Jualan TV. Jualan TV. Kulkas. Kulkas, TV, TV, oh, elektronik. Elektronik. Oh, luar biasa sekali nih, oh, sukses. Pertama TV jualnya. Oh, TV, ini, ya. Terus, ya kan, apa itu? Kata pokoknya ada banget di kuda lah, kita kan distributor, daripada di 3 juta. 3 juta. Ada yang di 1 juta. Rugi. Rugi. Oh, luar biasa sekali antusiasnya nih. Nu kulkas, kencing. Nu kulkas, kencing. Adep ya, masih. Adep nih, masih. Apa koné bilang kuda ya, katanya di tengah kuda. Oh, di tengah. Adep yang di 500. Benyi rugi? Hah? Benyi rugi? Yang penting kan kayu. Kayu. Kreatif. Kreatif. Oh, setelah apa? Jadi nu tép kan, kencing. Tép kan? Usaha apa sebenarnya nih? Jual elektronik. Jual elektronik. Yang nyebut lah apa sih namanya? Tahu nggak rumahnya ada punya elektronik, eh? Aja lah, ada punya untuk lah bom ya. Aja, jadi patut ngatur ayah ini menghibur seni itu kena beda. Iya. Ida dané sareng sami nak haus dengan hiburan. Hiburan. Patut ngatur ayah, Ida dané sareng sami pang polih masih ngatur ayah itu kena beda. Icén tari pergaulan. Ya. Durus, durus. Jaga dulu sering kali, durus. Tapi Joget. Oh, iya, sana. Kok aja mengipin terus iki wénten joget bencong. Anggini para semeton penonton sareng sami, ngiring atur ayah selanjutnya, mugi kepada Minum. Apa nak mau? Mai bedah. Sudah. Ada motor di kupu. Engkén pengibing busan? Engkén? Pengibing. Oh. Né maluan. Né maluan. Igel deh. Oh. Jeronya ubi. Ané kedua. Ané kedua. Oh. Aduh, tunggu. Engkén? Jero ronel. Apa né ronel di cang mau je lah tonton TV, ya, mana? Sira bahasana? Sira? Septiano. Sira bahasa saya mriki, sayang. Sayang, gambar lagi mriki, sayang. Tepuk tangan ini. Kebetulan ini yang mempunyai salon di Akasia, ini spesial untuk pengibing yang kedua mriki, sayang. Dan Wah. Nanti saya mau jadi black. Oh. Gila, mungkin. Siapa namanya, sayang? Eka. Eka. Harap Eka, saya harap Eka. Ampun makelo ini. Ampun makelo ini. Bedawang cang muani aéng nang cang gauk pipos. Pipos. Awak pada muani aéng demang. Kuning tiang. Tiang yang sekar nih. Bénjang-bénjang di pasemeton tiang sareng sami, kualin titiang, prakanti titiang, ampunang melecehkan jogét nggih. Jogét niku tari pergaulan hanya goyangannya kiri dan kanan. Ampun, jangan go jogét gauk, nggih. Bénjang-bénjang cingan niku jogét niku lanang napi istri nggih, sayang, nggih. Ampun, gauk nyonyo depan umum kamar mandi tiang ikhlas. Niku nek sampun kodrat, no. Apa kodrat depan umum? Fungsi nyonyo itu memang untuk digauk. Sehingga kéto lain di depan umum, ada anu banyak alit-alit. Iya, memang cingan niku jogét niku lanang istri niki ngerti alit niki. Niki sing niki. Aéng udah nyonyo saja, nyong, nyong. Hot. Susama niki memang menginap gratis niki nggih ring Raja Pati nggih. Mawali bengi, mawali gam Raja Pati. Durus, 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 durus. Tepuk tangan untuk Beli Eka, luar biasa sekali yang antusiasnya, dumugi kepolisian sing rahayu, sehat, murah rezeki niki. Niki wantah titiang anggén pakedék-pakedék ring para semeton tiang sareng sami, pang imun raga semakin bagus, tuh gitu. Setiap hari raga ngupah harga, setiap hari ada saudara, imun raga semakin bagus dan dompet raga semakin tebal. Sing mangkin, suba lancar ito sing mangkin. Sing mangkin. Madé Rai jua dengah. Apa-apa énten bawa jana, kok sing bawa sana, sana mangkin. Ida kayun Palungguh Cokor Ratu sané mangkin, taun napi sané mangkin. Ring jagat puri Kampung Jaya. Ratu ring puri. Gubuk ke uliang i menara, kai gubuk ke jagat raga, itu kan kéto menara. Kéngkén sepatut sanggar wénten pabesen Ida Aji, itu kan kéto. Nyén ngidang kena pengalahin i menara. Tuh, nyenangon cening rabi. Rabi. Cek dadi suba, cek dadi kalah i menara, Dé Rai. Ané ngranang sungsut pagelah, Dé Rai. Sapunapi? I Beli Cupak, ané ngidang ngalahang, Dé Rai. Oh, sampun. Prarai sedang cekik, bodi langsing, lisu ayu, dija ngalih, benana alih, alih, saih ané patuh. Ané patuh? Jegég lawan bagus. Jegég lawan bagus. Sané mangkin? Beli Cupak. Tolih nak gombal, Rai. Alihang saih ajak gelah, gelah cekik, Beli Cupak kéto, salam kot-kot. Aéng. Aéng. Aduh. Kéto ané sungsut gelah ka bibi. Kemudian ke bakat sangetan. Nah, mula monton dulu ke jodoh raga, pejatuh karena raga ajak i Beli Cupak, di mana kéto? Nggih, patut. Yén